Nawerekki Puang Allah Ta'ala asogikeng paccoba, nawerengngi Puang Allah Ta'ala jabatan adalah paccoba, nawerengngi Puang Allah Ta'ala keluarga adalah paccoba. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Appadecengeng memenni selama engka mopa nawerekki Puang Allah Ta'ala umuru. Aggau memenni madeceng selama engka mopa nawerekki Puang Allah Ta'ala umuru. Nasaba engka wettunna na dena gaga wettu untuk makkedeceng, magai. Kepada seluruh para hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, tosukkuru mappoji tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Engka muanne si iya essoe, engkaki nawereng Puang Allah Ta'ala allomo-lomong, nennia asungkukeng teppe, nennia itau ri Puang Allah Ta'ala, sehingga natopada engkasi makkai ajeta, makkai watakkaleta untuk langkahkan kaki kita menuju di Masjid Al-Muhajirin ini. Insya Allah, mudah-mudahan sininna gau-gautta iya essoe mancajiwi laleng apatiroang, nanawalei Puang Allah Ta'ala nasaba appalang maraja, nadegaga onrotta sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Yang kedua, salawat nennia mappassalama tenrilupekkiringengngi lao ri pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yattimpakengngi laleng assalamakeng, Nabi yang makkae derajatna umma'na pole ri pettang kape'e nalao ri taja carilla killae. Mudah-mudahan insya Allah assalawatta, pappujitta, mahabbata narilolongengngi syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nantinya. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Hari ini adalah hari yang sangat, begitu sangat istimewa. Iya essoe adalah esso yang begitu maha besar dan dahsyatnya bagi orang-orang yang beriman. Magai berselam, yakni bersamaannya hari Jumat, Jumat yang penuh dengan mubarakah, bersamaannya pula adalah hari bulan suci Ramadan. Kita memasuki bulan yang penuh dengan ampunan. Kita memasuki bulan yang penuh dengan maghfirah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi mattongeng-tongeng ri lalenna iye ulengnge, maka manessani tu insya Allah riaddampengi sininna dosa-dosana. Nigi-nigi mattongeng-tongeng makkamala iye uleng Ramalang, insya Allah manessani ripattalleppi-leppi appalanna matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka nanasesse'ni alena, maka menyesallah bagi orang-orang diberikan umur oleh Allah, riwerengngi umur ri Puang Allah Ta'ala, tapi de nakkegunangngi sibawa madeceng. Nasesse'i alena matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, riwerengngi akkullengeng, riwerengngi awatangeng, tapi de nakkegunangngi sibawa madeceng, maka nasesse'i matu alena di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka tanda hari kiamat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanda hari kiamat sudah mulai akan tiba, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketiga umatnya Rasulullah. Pertama, yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Terlalu mencintai yang namanya dunia, kemudian dia lupa kewajibannya di akhirat. Narekko untuk jama-jamang linona, temmakkada esso, temmakkada wenni, temmakkada tikka, temmakkada bosi, yang penting jajiwi jama-jamang linona. Tapi ketika suara azan berkumandang, ketika suara azan salat berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terdengar di masjid, seakan-akan biasa-biasa saja. Maka tanda, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza zatti samanun yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah." Terlalu mencintai yang namanya dunia, kemudian dia lupa kewajibannya di akhirat kelak. Lino onro leppa-leppangeng bawang, lino onro cinampe bawang, na degaga melo tobatu ri lebo'na iye lino. Aga melo ritiwi, degaga laing sangadinna amala decetta. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum Ayyukum ahsanu amala. Pura pancaji amatengnge nennia atongengnge liyabluwakum, paccoba lao ri iko to mennang. Nawerekki Puang Allah Ta'ala asogikeng paccoba, nawerengngi Puang Allah Ta'ala jabatan adalah paccoba, nawerengngi Puang Allah Ta'ala keluarga adalah paccoba. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Appadecengeng memenni selama engka mopa nawerekki Puang Allah Ta'ala umuru. Aggau memenni madeceng selama engka mopa nawerekki Puang Allah Ta'ala umuru. Nasaba engka wettunna na de nagaga wettu untuk makkedeceng, magai nalai nyawana, naddui nyawata Puang Allah Ta'ala, nalai taneng-tanenna. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, kata Rasulullah, hari kiamat sudah mulai akan tiba, kata Nabi, iza zati zamanu yuhibbuna zunuba wa yansauna taubah. Terlalu mencintai yang namanya dosa, kemudian dia lupa kembali meminta taubat kepada Allah. Kita tidak memungkiri, namanya manusia, tidak ada manusia yang sempurna. Degaga rupa tau, degaga atassalanna, degaga rupa tau, degaga dosana, degaga rupa tau tidak ada kehilafannya. Tapi sebaik-baik orang yang bersalah, sebaik-baik orang yang berdosa, kembali meminta tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Al-Quran, bukankah Allah panggil kita dengan panggilan yang terbaik? Naobbiki Puang Allah Ta'ala panggilan yang sempurna. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna tau mateppe'e. Allah panggil kita panggilan yang terbaik. Allah tidak panggil ya ayyuhan nas, rupa tau. Allah tidak panggil ya ayyuhal munafikun, orang munafik. Allah tidak panggil kita ya ayyuhal kafirun, hai orang-orang yang kafir. Allah panggil kita panggilan yang sempurna. Allah panggil kita panggilan yang terbaik. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi wa taubatan nasuha. Sininna tau mateppe'e, wahai orang-orang yang beriman, kembali kepada Allah dengan taubatan nasuha, betul-betul kembali meminta taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Siapa orang beriman itu? Diucapkan dengan lisannya, napaui nasaba lila, natokengi nasaba ati, najamai nasaba pangkaukeng. Narekko engka na tau mateppe naseng alena, tapi timunna bawang dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi atinna bawang dipertanyakan imannya. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi de nagaukengi, dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi de nassempajang, massempajang bawang essona Juma, maka dipertanyakan teppe'na. Beriman itu diucapkan dengan lisan. Apa lisan itu? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usabbi Puang, de'gaga Puang sangadinna idi. Usabbi Puang, de'gaga mappano bosi sangadinna idi. Usabbi Puang, de'gaga pappanonno dalle sangadinna idi. Usabbi Puang, idi makuasa. Usabbi Puang, idi paulle. Menandakan bahwa kita manusia tidak ada apa-apanya dan tidak ada yang pantas kita sombong dan banggakan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. De'gaga ulleku Puang, de'gaga eloku Puang, sangadinna elo ullena manengngi Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka naseriki essoe, esso mabbarakatta idi to mateppe'e, esso sokinna naungenna idi umma sellengnge. Insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, narilolongeng barakka'na lino nennia barakka'na akhira. Nasaba iyewe lino lalengngi menuju kehidupan akhirat. Fa inna dunya bala'un ilal akhirah. Majeppunna iyewe lino lalengngi menuju akhirat. Majeppunna iye lino jalan kita untuk menuju kehidupan akhirat kelak. Maka apa yang akan menjembatani adalah ingatan kita kepada Allah. Apa yang akan mampu menjembatani? Zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan tinggalkan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudah-mudahan puasanya penuh dengan berkah, mudah-mudahan puasanya engka natarima Puang Allah Ta'ala, na insya Allah mudah-mudahan Jumat ini Jumat yang terbaik bagi kita orang-orang yang hadir pada siang hari ini. Mudah-mudahan Allah membalas dengan segala kebaikan, mudah-mudahan Allah menuntun kita, menjaga kita, dan mendapatkan hidayah di sisinya, dan kita insya Allah orang-orang yang beriman di sisinya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minna wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, basyiran wa nadhira wa sirajan munira, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa 'alit tabi tabi wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Wansurna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman, wa amalan mutaqabilan, wa rizqan wasi'an, wa taubatan nasuha, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ghafir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi, ya'idukum la'allakum tadhakkarun, wa ladzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Aqimis shalah.